Дауэдэу щымытми, и лъабжьэм щӏэплъэфа мы цӏыхубз цӏыкӏур. А зытхьэщӏын хуей ӏуэхугъуэм и лъабжьэм щӏэплъа. И лъабжьэм щӏэплъурэ бзэм дей нэмысу, бзэм дей унэсынкӏэ ӏэмал иӏэкъым адыгэбзэ умыщӏэ нэужь, ауэ бзэм дей нэмысу абы теухуауэ щыӏэ щӏэныгъэм и лъабжьэм щӏэплъэри гъэщӏэгъуэн куэд къыщӏиӏукӏа абы и лъабжьэм. Чристэн дин, муслъымэн диным япэкӏэ щыӏа зытхьэщӏынымрэ чристэн диным и зэманым, муслъымэн диным и зэманым щыӏа зытхьэщӏынымрэ зыкӏэ психикэм теухуауэ, щӏэныгъэм теухуауэ зыкӏэ зэтемыхуэу ауэдэ зытхьэщӏыну къокӏуэ. Мобы япэкӏэ, абы япэкӏэ щыӏа зытхьэщӏыныр лӏэныгъэм кууэ епхауэ ауэдэ зы ӏуэхугъуэ къокӏуэ. Чристэн диным япэкӏэ щыӏа. Чристэн диныр дину япэкӏэ къэунэхуаӏэ, муслъымэн диным япэкӏэ, япэкӏэ къыхуехаӏэ, муслъымэн диныр иужькӏэ къехауэраӏэ, муслъымэн диныр иужькӏэ къыхуигъэкӏуауэраӏэ. Чристэн диным зэрыжиӏэмкӏэ, жиӏэ ӏуэхугъуэмрэ чристэн диным япэкӏэ зытхьэщӏын хуей ӏуэхугъуэмрэ зэрызэтемыхуэхэр, лӏэн ӏуэхугъуэр абы щыгъуэм япэм Чристэн диным япэм щыӏа ӏуэхугъуэм пэгъунэгъу дыдэу а лӏэным, лӏэныр и лъабжьэу къокӏуэ, гъэщӏэгъуэнурэ. Иджы лӏэныр, лӏэныр абы зэрибжыр иджы смерть ӏуэхугъуэщ, урысыбзэкӏэ жыпӏэ нэужь. Урысыбзэ зэрытхари, а урысыбзэри а къызыхиха бзэм къикӏри аращи, дэ ди дежкӏэ гъэщӏэгъуэныр мыбдежым лӏэн ӏуэхугъуэр Адрей мы ищхьэкӏэ зэрыжытӏащи-щэ, лӏын, лӏэн ӏуэхугъуэр адыгэбзэм зэрыжиӏэр духовнэ ӏуэхугъуэщ. Лӏын, лӏэн ӏуэхугъуэр духовнэ ӏуэхугъуэу къокӏуэ. Мобы смерть къудейуэ ухуей ухуэмейми, абы я смертым ухэмыхьауэ, Зэи тхьэщӏа ухъутэкъым. Иджы адыгэбзэкӏэ мыбыхэм утепсэлъыхь щӏэбдзэ нэужькӏэ. Дыщытепсэлъыхькӏэ зыхозэрыхьыр, къикӏымрэ лӏыгъэ жыпӏэ нэужь духовнэ субстанцию, одухотворение ӏуэхугъуэ мэхъур. Аращи, лӏыгъэ ӏуэхугъуэкъым мыбы къикӏыр, осмертение ӏуэхугъуэщ къикӏыр. Смертым хэмыхьауэ, дауэду къэмыхъуами, смерть уэ уиӏэ хъуа иужькӏэ, абы теухуауэ миф къэхъур арат мы пасэрей чристэным ипэкӏэ къэхъуа ӏуэхугъуэм я обожениер, самообожениер. Иджы чристэным дей укъакӏуэ нэужь, Уи псэр Хьисэ тыхь хуэпщӏрэ, абы ухэшыпсыхьрэ, уэ укӏуэдрэ, абы укӏуэда иужькӏэ обожение узэрыхъу ӏуэхугъуэ къудейр-щэ, аскетическэ дуней еплъыкӏэ ӏуэхугъуэ гуэр, монашескэ еплъыкӏэ ӏуэхугъуэ гуэр, ауэдэ ӏуэхугъуэу зыщӏыпӏэ дей Монах зытӏущым я цӏэр къоӏу мыбдей абы теухуауэ. Иджы гъэщӏэгъуэн дыдэр а монах зытӏущым ящыщ зыщ. Палама жери лӏэщӏыгъуэ курытхэм, историем тхыдэмкӏэ нобэ зэрыжаӏэмкӏэ, лӏэщӏыгъуэ курытхэм мо Византию щыта, Византийскэ империю щыта щӏыпӏэр, ар иджы Анадолэ жыхуэтӏэра. Абдежым Анадолэжьым Византийскэ империе къутэж лъэлъэжа иужькӏэ абдей монахыу иса Паламэм и дуней еплъыкӏэр а зытхьэщӏыным хуэгъэзауэ, чристэн дин зытхьэщӏыным хуэгъэзауэ гъэщӏэгъуэн дыдэу зыпкърех. Нэхъ гъунэгъу дыдэу бгъэдыхьари, ар гъэщӏэгъуэн хуэдэу къэсхьуращ, абы щытым Анадолэм епхауэ, зыгуэркӏэ тӏум щыгъуэми епхауэ мэхъу мыр. Икӏи а зытхьэщӏыным нэхъ кууэ епхауэ къэхъур а Византием нэгъуэщӏу жыпӏэм православие жиӏэ диным и дин еплъыкӏэра. Мыдрей католикхэм я дин еплъыкӏэм ауэдэу хэткъым а ӏуэхугъуэр. Ауэ нэщэну, нэщэну псалъэм къикӏыр адыгэбзэкӏэ псалъэм къикӏыр къагурымыӏуэкӏэрэ. Езы адыгэми къыгурымыӏуэжкӏэрэ зытхьэщӏыныр, сыт-тӏэ зытхьэщӏыныр, зытхьэщӏыныр, уи гур къитхьэщӏыкӏауэ упсэуныр, мобдежым уи ӏэ, уи нэкӏу тхьэщӏын ӏуэхугъуэм щӏыхуэгъэкӏуа хъуар. Иджы зытхьэщӏыныр тхьэщӏын ӏуэхугъуэрщӏэ мобдежым щӏэкӏуар адыгэбзэ япэ дыдэ зыӏурылъу ар абы теухуауэ гупсысахэм абы щӏыхуагъэкӏуар Цӏыху хъуа иужькӏэ тӏум щыгъуэми сытым дей затхьэщӏрэ кӏуэнути, зыптхьэщӏа иужькӏэ, мыбыкӏэ моуэ зыпщӏа иужькӏэ къабзэ узэрыхъум ипкъ иткӏэ, тхьэщӏа ухъуа иужькӏэ, уи гур къитхьэщӏыкӏа ухъуа иужькӏэ, уи гур къабзэ зэрыхъум ипкъ иткӏэ, а уи гур къабзэ зэрыхъуам теухуауэ абы и етӏуанэ рефлексию, абы ипкъ иткӏэ мобдежым псыкӏэ зыптхьэщӏу, Абы иужькӏэ уэри къабзэ ухъуу ауэду ара адыгэбзэ жыхуиӏэр. Тхьэщӏын, тхьэщӏа, уи гур къитхьэщӏыкӏынырщӏэ, самообожение, обожение жыхуиӏэ ӏуэхугъуэр япэ дыдэу уэ къыщӏыпхуигъэкӏуам и щхьэусыгъуэ нэхъыщхьэу япэ дыдэ къэкӏуа ӏуэхугъуэр, абы иужькӏэ зыптхьэщӏын щӏыбодзэ, къабзэ ухъун щхьэкӏэ. Мыбдежым зыщыптхьэщӏын щӏо, псыкӏэ зыптхьэщӏын щӏыбодзэ, уи нэгу птхьэщӏын, уи ӏэ птхьэщӏын щӏыбодзэ. Зыгуэр птхьэщӏын щӏыбодзэ бгъэкъэбзэн щхьэкӏэ. Плъэсын щӏыбодзэ, нэгъуэщӏ къинэмыщӏ. А лъэсынри, лъэщӏынри, тхьэщӏынри, сытри псо гуэри абы и лъабжьэм ущӏэплъ нэужь сытым дей абы магие ӏуэхугъуэрэ тхьэ ӏуэхугъуэрэ зэрыщӏэлъыр ар иджыпсту псори наӏуэ уэршэркӏэ. Псалъэмакъкӏэ, си щхьэм сыуэршэрыжкӏэ зэуэ жыӏа хъункъым. Ар псалъэмакъ куу икӏи псалъэмакъ кӏыхьщ мыхэр, мыбыхэм тепсэлъыхьыну. Ауэ пэж дыдэр жыпӏэм и лъабжьэ дыдэм мы бзэр къыщӏытӏурилъхьам и лъабжьэм щӏэлъыр а зытхьэщӏын хуей ӏуэхугъуэра. Дэ зыттхьэщӏын хуейуэ. Иужькӏэ моду тхьэщӏа дыхъуурэ Ара зэи тщымыгъупщэн щхьэкӏэ сытым дей зыттхьэщӏурэ дыкъокӏуэкӏ нобэ къыздэсым. Зыгуэр зэ егупсысыжынтэӏэ, зыгуэр ӏэщӏэхуж хъум жери, фӏищщ аби щӏэ, мис а щыхьым ещхьу, щы зэрыхьын хуейм теухуауэ, тхьэщӏынри абы ещхьыркъабзэу зыгуэр зэ егупсысыжын щхьэкӏэ. Нобэ догупсысыжыр аби щӏэ, ауэдэу къыщӏедзыжыр. Иджы, гъэщӏэгъуэнра мы обожением сыт дыщӏыкӏэрыхъыжьар? Самообожением дыщӏыкӏэрыхъыжьар? Динхэм теухуауэ дыщӏэпсалъэр сыт? Нобэ феплъ аби щӏэ, чристэн диным ищӏэм еплъ. Тхьэм ухыхьэн щхьэкӏэ, тхьэгъэм ухыхьэн щхьэкӏэ, тхьэгъэм ухэту упсэун щхьэкӏэ, уи гур къиптхьэщӏыкӏын щхьэкӏэ, япэщӏыкӏэ омовение пщӏын хуей чристэн диным. Муслъымэн диным япэщӏыкӏэ Андез пщтэн хуей. Адыгэбзэм уи гур къиптхьэщӏыкӏын хуейуэрат, зыптхьэщӏын хуейуэрат. Зыптхьэщӏын хуей ӏуэхугъуэр мобдежыратэкъым. Ауэ мо зытхьэщӏу ар муэду къыбгурыӏуэу икӏи тхьэщӏар муэду къыбгурыӏуэу, ар зыгуэркӏэ зэбдзэкӏрэ нэгъуэщӏ зыгуэрым жепӏэ нэужькӏэ. Мори къикӏыу, мори къикӏыу. Ауэдэу нэгъуэщӏ бзэ гуэркӏэ зэдзэкӏа хъуа щыхъум дей, бзэ гуэрым дей ар щиплъхьа илъ хъуа щыхъуам дей къэхъум еплъ иджы. Нэгъуэщӏ лъэпкъхэм дежьэ уэ а тхьэщӏа, тхьэщӏын хуей ӏуэхугъуэр, уи гур къитхьэщӏыкӏын хуей ӏуэхугъуэр нэгъуэщӏ лъэпкъхэм дей щыкӏуэм дей, мыбдежым занщӏэу хаттхэм дей зэгуэру зэдыпкӏэжынкӏи щӏэ, хаттхэм я Тхьэм теухуауэ я еплъыкӏэр Хет къэралыгъуэм, мис а Несит жыхуэтӏэм, а щӏыпӏэр зыӏэщӏиубыда иужькӏи зыкъомрэ а еплъыкӏэр иджыри зрихьащ а бзэмкӏэ. Хаттхэм я бзэмкӏэ, хаттхэм я тхьэ еплъыкӏэр куэдрэ иджыри щызекӏуащ я щӏыпӏэм. Ар тхыдэм жиӏэжура. Иджы къыдогъэзэж мыткӏи, мы тхьэщӏа хъуа ӏуэхугъуэрщӏэ нэгъуэщӏыбзэм щибгъэтӏысхьэм дей, нэгъуэщӏыбзэкӏэ къыщыпсэлъым дей, занщӏэу езы тхьэщӏа хъуа самообожение, обожение ӏуэхугъуэрщӏэ къокӏуэ. Япэ дыдэрауэ, етӏуанэрауэ, ар адыгэбзэм къыдэгъуэгурыкӏуэу етӏуанэ еплъыкӏэу, етӏуанэ рефлексиеу къакӏуэ зытхьэщӏын хуей ӏуэхугъуэри и гъусэу къокӏуэри, иджы еплъ къэхъум. Мо Езы и купщӏэ дыдэр аудизкӏэ куущикӏэ, адыгэбзэм жыхуиӏэр, адыгэбзэм зэрыжиӏэр щызэбдзэкӏым де зыгуэр фӏэкӏуэдым, зыгуэр нэгъуэщӏу жиӏэурэ, нэгъуэщӏ бзэхэм, нэгъуэщӏу ӏуурэ, нэгъуэщӏ къикӏын щӏидзэурэ, къыбгурымыӏуэж хъуурэ къикӏа дыдэр. Мо тхьэ ӏуэхугъуэр жыжьэ дыдэ мэхъур. Тхьэмрэ цӏыхумрэ зыпэщхьэхуэ мэхъур. Тхьэр зыщӏыпӏэ деж щыӏэн хуей мэхъур, цӏыхур зыщӏыпӏэ деж щыӏэн хуей мэхъур. Цӏыхур зыщӏыпӏэ деж щыӏэ хуэдэу, Тхьэр зыщӏыпӏэ деж щыӏэ хуэдэу зыпэӏэщӏэ мэхъу нэгъуэщӏ бзэхэм дей. Иджы зыптхьэщӏа иужькӏэ цӏыхур зыщӏыпӏи щыӏэкъым, Тхьэр зыщӏыпӏи щыӏэкъым. Уэ уи гур къитхьэщӏыкӏауэ упсэу. Зыботхьэщӏ зыптхьэщӏа иужькӏэ, тхьэщӏа ухъуа иужькӏэ, щы ӏэ хъуа иужькӏэ, щы гъэм ухэту, щы гъуэм ухэту, лӏы гъэ зепхьэу, лӏы пӏэ уиувауэ, лӏы щӏэу уежьа иужькӏэ, а духовность ӏуэхугъуэм ухыхьауэ, ахэр къыбгурыӏуэу уежьа иужькӏэ, хьэ щӏэу уежьа иужькӏэ, мыбдежым къэхъу ӏуэхугъуэхэр адыгэбзэм де, адыгэбзэм де. Адыгэбзэ щыщыӏа зэманым, адыгагъэ щыщыӏа зэманым, мыр нобэӏым, дыгъуасэӏым, сэ си гугъэмкӏэ илъэс миниплӏ, минитхухэм нос кӏуэдын зэрыщӏидзэрэ, кӏуэщӏын зэрыщӏидзэрэ. Адыгэбзэм и мыхьэнэр, адыгэбзэ дыдэ, адыгагъэ жыхуэтӏэм и купщӏэр трансформацие хъуурэ кӏуэ пэтми кӏуэщӏрэ нобэ къызэрысам теухуауэ. Мы тхьэщӏа хъуа ӏуэхугъуэр, тхьэщӏа ӏуэхугъуэр адыгэбзэм зэрыхэтыр Тхьэр щхьэхуу, цӏыхур щхьэхуу ауэдэу хэткъым. Тхьэр уи гум илъу щытым, уи гур къитхьэщӏыкӏауэ щытым, ар зыщӏыпӏи пхуэмыхьыну, сытым дей тхьэгъэм ухэту, сытым дей уэ пщӏэуэ хъугъуэр зэрыпщӏэнури, зэрыплъытэнури, зэрыпщытэнури тхьэ ӏуэхугъуэу, тхьэкӏэ плъытэу, тхьэкӏэ псэурэ кӏуэнущ уи гъащӏэр. Ауэдэу щыт нэужь. Ауэ нэгъуэщӏыбзэм ар щыкӏуэм дей Тхьэр ауэдизкӏэ ӏуэхушхуэу, ауэдизкӏэ куу ӏуэхуу ебжыр Тхьэ ӏуэхугъуэр езыри. Ар уэ пхэлъынкӏэ ӏэмал имыӏэу, уэ уцӏыкӏунитӏу абы теухуауэ, уэ абы унэсын щхьэкӏэ зыптхьэ, зыбгъэкъэбзэн хуейуэ, очиститься надо. Дауэдизкӏэ очищаться зэрыпщӏынур? Дэнэ дей абы и щапхъэри, мардэр дауэдиз? Ар зы цӏыхуми хужыӏэнкъым. Гъэщӏэгъуэну мыбы езы муслъымэн диным теухуауэ къапщтэ нэужь сэ хэсщӏыкӏ мащӏэмкӏэ, мащӏэ дыдэщ абы хэсщӏыкӏри, хэзыщӏыкӏыу цӏыхушхуэхэр щыӏэ, еджагъэшхуэхэр щыӏэр, гупсысэшхуэ зыбгъэдэлъ щыӏащи, абыхэм нэхъ жаӏынт мыхэр сэ нэхърэ, ауэ сэ мащӏэ дыдэу зыхэсщӏыкӏ гуэрхэри щыӏэщ, мащӏэ дыдэу. Тӏэкӏу уицырхъ хъунущ абыхэми, А сэ сщӏэ мащӏэмкӏэ суфий жыӏэу абы хэт зыгуэрхэм абыхэм ар зытепсэлъыхьыр щӏэ. Тхьэм хэшыпсыхьын хуейуэ, уэ ущымыӏэу щыӏэн хуейр Тхьэуэ сытым дей зэрыщытыр. Ауэдэу, ауэдэ зыгуэру къыщӏэкӏынт. Арауэ пӏэрэ жысӏэу-щэ, ауэдэ, ауэдэу сигу къокӏ, ауэ сэ хэсщӏыкӏми щӏэ, абдежым сигу къэкӏари абдежым къызогъэувыӏэж. Къызогъэувыӏэжри мыкӏэ къызогъэзэж. Адыгэбзэм тхьэ щӏын хуей ӏуэхугъуэмрэ уи гур къитхьэщӏыкӏауэ упсэун хуей ӏуэхугъуэмрэ къикӏ дыдэм щыхьэт къытехъуэ мыдрей псалъэу дэ псалъэ хъуауэ, ауэ ӏу уэ къежьауэ, ӏу гъуэу ӏу гъуэу къакӏуэу. ӏугъуэ зэщыӏэ, мафӏэ зэщыӏэра ӏугъуэ зэщыӏэри. ӏу гъуэ хъуауэ, и ӏугъуэр и зэману, нэгъуэщӏу жыпӏэ нэужь. ӏу гъуэ хъуауэ, ӏу пхъуэу ӏулъыррэ ӏуха хъуауэ, ӏу зэу е ӏузу, е ӏусу. Сэ сщӏэрэ? Уэ сытым дей а ӏум теухуауэ къэӏугъуэр къэӏугъуэр зы къэмынэу къебжэкӏ иджыпстуи сыт хуэдэ псалъэри щӏэ, ӏу бзэу удей къэкӏуар щӏэ, зэӏуоз, зэӏуобз, зэӏуобз удейкӏи щӏэ, мы къыбгуригъэӏуэну зыхуея дыдэр уи гур къызэритхьэщӏыкӏын хуеярауэ къыщӏокӏыр аби щӏэ, абы теухуауэ упсэун гъащӏэр Акӏэ ебгъэкӏуэкӏын щӏыбодзэ, уэ адыгэфу щытым. Нобэ щыӏэ ауэдэу жыӏи, къызэупщӏи, уэли ауэдэ адыгэ щыӏэу сэ си фӏэщ мыхъу нобэ. Ауэдэу къагурыӏуи си фӏэщ мыхъу. Ди жагъуэ зэрыхъунщи. Ди жагъуэ зэрыхъунщи жысӏэм де мыбы къикӏкъым. Ауэдэу псэуну хуей щымыӏэу. Адыгэ, адыгэ жыхуэтӏэри щӏэ лъэпкъыу къикӏыжкъым де. Уи гур къитхьэщӏыкӏауэ упсэуныра? Мыпхуэдэу къыщӏоупщӏэхэр. Нтӏэ, адыгэ диалектхэр жари щӏэ, зэтемыхуэу щытщ. Мо кӏахэмкӏэ щыӏэ бжьэдыгъути, шапсыгъти, кӏэмгуейти, нэгъуэщӏ къинэмыщӏ адрей диалект щыӏэхэр, мыбдежым къэбэрдей дэ жыхуэтӏэм. темыхуэ макъхэр щыӏэщ. Псалъэмэкӏэ макъхэм нэмыщӏкӏэ абы нэгъуэщӏ макъхэри хэтщи, ар дауэ, абы щыгъуэм мыбы къикӏыр зыгуэру, мобы къикӏыр нэгъуэщӏ зыгуэру, псалъэмэкӏэ хур, фыр. Кӏахэмкӏэ нэф жиӏэ нэужькӏэ, мыбдежкӏэ дэ нэху къызэрыдгъэкӏ ӏуэхугъуэрауэ, фымрэ хумрэ зэхъуэкӏауэ мэлажьэ, псалъэмэкӏэ. Гъэщӏэгъуэнщ мыхэр. Гъэщӏэгъуэныр здэщыӏэр диалект къэсыхункӏэ. Иджыри къэсыхункӏэ дэ ди гугъар диалектыр Къэбэрдей диалектыр нобэ зэрыжаӏэхэмкӏи, щӏэныгъэлӏ диӏэхэм зэрыжаӏэхэмкӏи, къэбэрдей диалектыр иужькӏэ къэхъуауэ, иужькӏэ къызэрыхъуам ипкъ иткӏэ и гъунэгъу лъэпкъхэм я я нэщэнэ гуэрхэри къыхыхьауэ, абы ипкъкӏэ псыхьа зэрыхъуам щхьэкӏэ нэхъ мо, нэхъ мо кӏахэмкӏэ щыӏэм пэщхьэхуэу, кӏахэмкӏэ езы адыгэбзэ дыдэр, хэкужь жыхуэтӏэм и адыгэбзэ дыдэр нэхъ хъума хъуауэ, ауэдэ псалъэмакъхэр къекӏуэкӏыу щыта дэ ди щӏалэгъуэм щыгъуи, еджахэми ауэдэ псалъэмакъ кърагъэкӏуэкӏ, абыхэм яутӏыпща псалъэмакъыу ауэдэу къекӏуэкӏыу щыта мыр. Ауэ мыращ жиӏэу зыми И щхьэ течыпауэ ауэдэу жиӏэтэкъыми, кулуарнэ уэду, мо и щхьэ темыча гуэр уэду, ауэ ауэдэ уэдурэ къекӏуэкӏыу, уэри ара хъун, дэри кӏахэр тфӏэфӏтэӏэ, ди гум щыдгъафӏэтэӏэ кӏахэ лъэныкъуэр. Ар зэрыдгъафӏэм ипкъ иткӏэ дэри ди адыгэбзэмкӏэ щыӏэр зыри емыӏусауэ зы сундукыжь дыщэ, дыщэ пхъуантэжьу щӏэ ауэдэу тхъуму ди гум щыдгъафӏэу ауэдэу къекӏуэкӏар. Къекӏуэкӏар Арщхьэкӏэ Аулэдин дэрэ дылэжьэн щыщӏэдзам щыгъуэ, япэм щыгъуи жысӏащ мыр, абыкӏэ къыщекӏуэкӏа ӏуэхугъуэхэр Урыс-Кавказ зауэр иуха иужькӏэ диалектхэр зезыхьэ лъэпкъхэр зыхуахусщ, абыми кърахухщ. Зыщыпсэуа щӏыпӏэм ирахури, зыхагъэтӏысхьа псори. Зыхагъэтӏысхьари абдежым Щысыфар щысыфар зыхэсу, щымысыфу адэкӏэ икӏын хуей хъуахэри хэкур ябгынэн хуей хъущ абыми икӏри, абдежым дауэдизрэ щысами зыхэзэрыхьауэ икӏа иужькӏи зыхэзэрыхьауэ диалект зыхэзэрыхь къохъу мыдей. Диалект зыхэзэрыхь къохъур аби диалект зыхэзэрыхьым къуийм и щӏыӏу гуэрэф жыхуиӏэм ещхьу иужькӏэ тхэн щыщӏэддзам дей, А диалект илъэс советский властым ар урысыбзэ урысыбзэ алфавитым дыщрагъэтӏысхьэм щыгъуэ, абы я къупхъэм дыщрагъэтӏысхьэм щыгъуэ, зы тхэкӏэ Абдежым диалекту ису хъуар зы къэмынэу зы тхэкӏэу ящӏыр аби, зы диалект гуэр и лъабжьэ хуэдэу яукъуэдийри, ауэ диалектыгъэкӏэ емыплъу, псалъэу адрей диалектхэм хэтри зыхэт хуэдэу зыгуэрурэ къакӏуэн щӏедзэр аби, зы щӏэуэ зы адыгейский язык гуэр хуэдэу зыгуэр къэкӏуэн щӏедзэ мыдей, кӏахыу, щӏэуэ. Щӏэуэ жызыӏэм дей абы къэбэрдеи хэтщ, кӏэмгуеи хэтщ, абазэхи абзэхи хэтщ, шапсыгъи хэтщ, бжьэдыгъуи хэтщ, сыт диалекту абдежым щыӏэу хъуар зы къэмынэу хэту, ауэ нэхъ хъума хъуауэ, нэхъ пкъы иӏэу бжьэдыгъухэр нэхъ къина хъуати, ахэр нэхъ къарууфӏэу, къарууфӏэ щхьэкӏэ диалекту къащтар нэгъуэщӏу, абы щхьэкӏэ зэныкъуэкъу гуэрхэри къекӏуэкӏыу, ауэдэ зыгуэр къыщохъу абдежми, а къыщехъуам, къыщыхъуам диалект зэхэзэрыхьымкӏэ макъхэм макъ къэсыхункӏэ иӏэ мыхьэнэхэр диалект къэсыхункӏэ щиӏэу къыщекӏуэкӏахэр зыхегъэзэрыхь абдей. Зыхегъэзэрыхьри, макъ, макъкӏэ къызэрекӏуэкӏыр макъыбзэу къонэж, тӏум щыгъуэми адыгэбзэӏэ, ауэ и кӏэм нэсхункӏэ уриплъэфу, ущӏэплъыфу, и кӏэм нэс бгъэкӏуэфу-щэ, зы макъыр къыздежьэмрэ здэкӏуэмрэ, зэрыкӏуэмрэ трансформацэ иригъэкӏуэкӏымрэ плъагъуу ауэдэу къыпхуэтӏэщӏыжыну Ауэдэ ӏуэхугъуэ сэ, сэ, сэ сщӏэ мащӏэмкӏэ гугъущ нобэ жыпӏэну. Ауэдэу зыщӏэфыни щыӏэнкӏэ хъунщ, ауэ ауэдэу иужь ит зэрыщымыӏэр сощӏэ. Макъ ӏуэхугъуэкӏэ абы еплъу, диалект къэсыхункӏэ еплъу. Иджы диалект къэсыхункӏэ мыбы уемыплъу. Диалект къэсыхункӏэ езы макъхэм ягъэзэщӏа ӏуэхугъуэхэр системнэ уэду мэхъу, зы псэлъэкӏэ, зы дуней еплъыкӏэ, зы гупсысэкӏэ уэду мэхъур абыщӏэ диалект щыщыӏэжри араӏэ. Зы еплъыкӏэу псыхьа мэхъурищӏэ, диалектым езым егъэпцӏыжыр ар, зрегъэпцӏри, епсыхьыжыр аби зы псалъэу Зы псалъэ щохъур, абы псэлъэкӏэ мэхъур диалектри, а псэлъэкӏэм, а диалект псэлъэкӏэ, псэлъэкӏэура диалект жиӏэм, а псэлъэкӏэм, ауэдэу псыхьа хъуа псэлъэкӏэм, зы гуащӏэ гуэрым игъэзащӏэр къызэрыгъэлъэгъуа хъуа макъыр хэкӏуэту щытми, хэкӏуэдыкӏыу щытми, нэгъуэщӏ макъхэм трегуашэр ар. Е Псалъэм щхьэкӏэ, мыбдежым фым игъэзащӏэр хум абы, абы хум щигъэзащӏэр, мыбдежым фым игъэзащӏэ щхьэкӏэ, мобдежым а хум игъэзащӏэр лъэныкъуэ гуэркӏэ игъэзащӏэу, ауэ а хум игъэзэщӏэн хуей нэху ӏуэхугъуэхэр нэгъуэщӏ зыгуэрхэм тригуэшауэ мэхъур. Е абы и пхэнжырщӏэ мыбдежым къыщекӏуэкӏыу щӏедзэ. Мыбдежым фым щигъэзащӏэ ӏуэхугъуэрщӏэ, фын ӏуэхугъуэр езыр Гуащӏэ дыдэм ящыщ зыщ езыр. Фыныр фэ сыт хуэдэ е мыӏэрысэ фыуэ, е зыгуэр фыуэщӏэ. Фыгъуэм ихьа иужькӏэ абы къэхъур гуащӏэ, энергие дыдэ, энергиешхуэ гуэр къызыхэкӏыущӏэ, ауэдэ зыгуэр энергие ӏуэхугъуэра мыр, дауэдэу щымыту щытми, абыкӏи мыбыкӏи къыщекӏуэкӏырщӏэ, и лъабжьэр энергиещ. Ауэ а энергием егъэзащӏэ ӏуэхугъуэхэрщӏэ зыгуэркӏэ хъуэжа хъууэ щытмищӏэ. Езы диалект кӏуэцӏым, а псалъэкӏэ жыхуэтӏэм, псалъэм и кӏуэцӏым, псалъэкӏэм и кӏуэцӏым, урысыбзэкӏэ жыпӏэ нэужькӏэ, перераспределять ещӏыж энергиехэри, гъэпсыкӏэ иӏэжу мэхъужри, зы къыщымыхъуу адыгэбзэу къонэжыр абыкӏи мыбыкӏи. Иджы адыгэбзэ, бжьэдыгъубзэ умыщӏэу игъащӏэкӏэ мыуэду пхужыӏэнукъым жиӏэр пцӏыщ, щхьэ жыпӏэу щытым, бжьэдыгъубзэ пщӏэуэ, бжьэдыгъу системэр пхуэгъэпсынущ, къэбэрдеибзэ умыщӏэу щытми. Къэбэрдеибзэ пщӏэуэ, бжьэдыгъу системэр умыщӏэу щытми, къэбэрдеибзэ пхуэгъэпсынущ. Шапсыгъыбзэ пщӏэ нэужькӏэ шапсыгъ системэр пхуэгъэпсынущ. Иужькӏэ, системэхэр бгъэпса иужькӏэ, Системэ системэурэ ар плъэгъуа иужькӏэ лъагъуныгъэ уиӏэ хъуа иужькӏэ. Мыхэр знакыураӏэ, символураӏэ, знаковый системэураӏэ. Знаковый системэхэращ зэгъэпщэн хуейр системну. Системэхэр зомыгъапщу, псалъэм щхьэкӏэ, мыбдежым системэщ жыпӏэрэ, кӏахэм я фыр къапщтэрэ уэ системэу убжым, знакыу убжым, хум ар епхкӏэ, мор фыуэ, уэ хууэ епх нэужькӏэ къэхъур пщӏэ. Къэхъур Инал нэф жери кӏахэм жари. Инал нэф, абыкӏэ Инал нэху жыӏэу щыжаӏаурати, мыбдежым дэ ди Инал нэху жыхуэтӏэр жа. Ди дежкӏэ, а, Инал нэф хъуати, жыдори мыбдежым дыкъотӏыс. Пхэнжу дыгупсысэн щӏыдодзэри. Мис ауэдэ тхьэмыщкӏагъэр къэхъун щӏедзэ. Системну, системэр зэрысистемэм ещхьу-щэ, зэгъэпщэн хуейхэр системэхэра. Знаковый системэхэра мы дунейм теткъым пхузэгъэпщэн, знаковый системэхэм фӏэкӏа. Лъырэ лъырэ пхузэгъэпщэнукъым. Лъырэ лъырэ дауэ зэрызэбгъэпщэнур? Лырэ лырэ дауэ зэрызэбгъэпщэнур? Абы къикӏхэр умыщӏу. Абы къикӏыр диалект къэсыхункӏэ, знаковый системэ къэсыхункӏэ къикӏыр нэрылъагъу уи дежкӏэ мыхъуауэ, абы къикӏ дыдэр уэ уи дежкӏэ ӏупщӏ мыхъуауэ, Уи дежкӏэ ар нэӏуасэ мыхъуауэ, къыбгурыӏуэу мыхъуауэ, абы уедэӏуэфу мыхъуауэ, ар уи дежкӏэ ӏуэху мыхъуауэ, а ӏуэхур зэрыӏуэхутхьэбзэр уэ умыщӏэу, дауэ зэрызэбгъэпщэнур? Хэт зэбгъэпщэнур? Сыт зэбгъэпщэнур? Сыт зэбгъэпща иужькӏэ къэхъунур? Мис абыхэм егупсысыпхъэр. Зэгупсысыпхъэр зыгуэр бжьэдыгъуу, зыгуэр шапсыгъыу, зыгуэр кӏэмыгуейуэ, зыгуэр абзэхыу, ауэдэ гупсысэрэ, ауэдэ гудзакъэрэ, ауэдэ адыгэбзэрэ, ауэдэ дуней еплъыкӏэрэ къылъыкъуэкӏрэ, ауэдэ еплъыкӏэр иджы псалъэм щхьэкӏэ мыбдежым дэ лэжьыгъэ гуэрхэр къэбэрдеибзэмкӏэ екӏуэкӏа хъуа Хикмет деж щӏэдзауэ. Екӏуэкӏа хъуащи, абы ипкъ иткӏэ, абы ещхькӏэрэ нэхъ тынш хъунущ абы урикӏуэну. Мори адыгэбзэ, мыри адыгэбзэщ, ауэ зы щапхъэ гуэр щыӏэщ ищӏэ. А щапхъэ щыӏэм ипкъ иткӏэ а гъуэгухэри къэбгъэунэхуну, а гъуэгухэми урикӏуэну тынш мэхъур. Ауэдэ зыгуэр къыкъуэкӏауэ щытам, Абыхэми системэ гуэр ягъэпсрэ иужькӏэ ар зэгъэпщэжа хъуауэ щытам, псори зы хъужынут. Ар ауэдэу мыхъуауэ, утепсэлъыхьыну гугъу мэхъу мыуэдэ ӏуэхугъуэм. Ар абы абы теухуауэ гузавэхэм нобэ ауэдэ псалъэ яжесӏэну сыхуейуэрат. Арати, Тхьэм абыхэми къахигъэкӏыну къыщӏигъэкӏ ауэдэ цӏыху. Адыгэбзэр къыгурыӏуэжурэ, адыгэбзэм теухуауэ абы адыгэбзэм сыхуэлэжьэнщ, тхьэбзэ, ӏуэхутхьэбзащӏэу селэжьынщ жиӏэурэ, ауэдэу жызыӏэн кӏахэмкӏи Тхьэм къригъэкӏ, фӏыкӏэ Тхьэм зригъэлъагъу.